channel to 1K subscribe complete khai bikha. Hingke ang ani chini Tiprasa rokno onek onek khe hambai rwna muchungo, SK, SK, SK. और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। তোর ছবি এঁকেছি গো মনে। আজ আমায় স্বপ্ন দেখাবি আয়। এক নতুন গল্প শোনাবি আয়। Hey guys, paina kaham no. YouTube channel to 1K subscribe complete khai bikha. Hingke ang ani chini Tiprasa rokno onek onek khe hambai rwna muchungo, SK, SK, SK. और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। Khe, jeswk hambai rwna muchungkha bo kosi kom mane. Khe norok ano SK support khaidi, ar hingke ani vlog no share rok khaidi, tamoni hingke chini Tiprasa borok no to agungnai. Ar hingke norok jodi chini Tiprasa borok, chini Tiprasa borok no support khaiya hingke sabono khainai ba. बात तो सही है। Ar hingke norok ani vlog no soya kani naitongni tamo sanai guys do. Watwi mang, watwi mang hai tong hingke video rok. ओ, मिलने से डरता है दिल, इकरार हो न जाए। मिलने से डरता है दिल। Abo khe video rok khainani nai tongo. Mani video rok kisa vlog rok khainani. SK watwi rok haimani mobile charge kwrwi. Hingke tamo sanai, hingke jal rok kisa bo buai mani norokno tini phunuknai hinwi tongo. Hingke bwswk. कब तक चुप बैठे, अब तो कुछ है बोलना। कुछ तुम बोलो, कुछ हम बोले, ओ ढोलना। Bwswk man norok naitongni video no paithak jora tei puila simi paithak jora tei. Ar hingke bolong. अरे, कहना क्या चाहते हो? Skip rok ta khaidi do, skip rok khai khe khorang mistik rok no sik guys. Hingke nugwi mankha na yang o. Nugwi mankha na guys, watwi rok hai nung jai. Hingke yang o bo watwi rok hai bai pura nokhla rok twi se khe le tongwi tongo. अनदेखी अनजानी सी, पगली सी, दीवानी सी, जाने वो कैसी होगी रे। Guys, tabuk hingke aro romani thang tong do. Nai tong di norok video no skip khlaiya khare. Be hingke tamo mobile rok sinani hinwi tongkha. Ani mobile si thang do, mobile si thang khe tamo khainai ba. Be hingke watwi rok haimansi. Hingke, ar hingke tamo simani current rok bo kwrwi ta, omoni bai cha. Ar hingke be hingya da. Bwrwi rok hingke dialogue rok saina piyan kiya to dharna kiya nai. Ang khe ani chini guys tong hingke dharna kiya he. Ei am ta hai ta. मैं तो तेरे नाम लिखूंगा प्यासी कहानी एहसास की, मिलना हो तो ऐसा हो। Nugwi mankha na guys, yang obo watwi, yang obo watwi. Hey, yang obo je watwi hai tongo tabuk. Yang teibo naidi, khet rok se pura lik pungba bai thaka. Ar hingke yang ni bo naidi. Tamo khe o kwnai da yang lik rok bai tongo. Hingke guys, ang tamo hingke ino jal rok naisinai. Tamo rok jini kisa kha sim rok da wngwi tongkha. Belai khe sim rok no khe kiri kha. Guys, mobile ono bai ar kebo kwrwi hingke omoni bai kisa video bai skip wngnai, omoni bai ang naga sana. चोरी चोरी दिल तेरा चुराएंगे, अपना तुझे हम। Guys, tabuk hingke aro ekta jal naina haikha do. Hingke yang aro ekta jal naina haikha. Hingke tabuk jal naisinai. মাটিতে পা রেখে আকাশে ডানা মেলে চলি তুই সে দেশে। Jal no hingke tabuk naisinai guys, jalo jin tamo tong saimaya. Musu rok da tongno, table rok da tongno, rok da tongno hino. Be kenari yang ni ti, yang ni ti wa yang hai si, yang se si. कब तक चुप बैठे, अब तो कुछ है बोलना। कुछ तुम बोलो, कुछ हम बोले, ओ ढोलना। Hey guys, norok jara jara ani YouTube channel no 1K subscribe complete khaini. Bono tono tono hambai. Ar hinkhe ani vlog tini jora tei tini tei jora tei esuk jora no tongnai, tamoni hinkhe norok nugwi mankha na. Hinkhe watwi no haiye hinkhe vlog rok khaimani gla. Tamoni hinkhe mobile bo bisi charge kwrwi. Sini ayang current bo swk tongya. Omoni bai jotono hambai. Do next vlog norok bo mal khaiyani. Arbo kebar sa ek lakh jotono hambai 1K subscribe. তোর ছবি এঁকেছি গোপনে। আজ আমায় স্বপ্ন দেখাবি আয়।